السلام عليكم. السلام عليكم يا شيخ كومباتريوت. اليوم شيء ثلاثة كان هيجي فوق في ناس ثلاثة. أول للبريزيدان de la République، ثاني للتجار، وثاني للشعب. Monsieur le président de la République، شكرا قاعد في جليدة شفت بينك وقعدت الشيفة شغل لا أنا قبال موت أنا مرشال الله يرحمه كان حجه فوق قال حجه شغل لا ماشي قال زيادة لحد كان حجه كلا حد جاب موت أنا مرشال بعد ده قبال أنا نسافر نمشي كل حجينا فوق هنا. Monsieur le président، عندنا مثل كتير، هنا تونسي هنا السودان كل كلام أكل بس بكانوا عندهم ميري بس هسه شغل الجاكة في الدوان ده. مثال البريزيدان أقول هنا بني آدم ما يشيله، تيوري إيكونومي قال الدنيا كلها ما يشيله، حكومة بس نية للتجار يا عظيم يسيد دوته يفيولي تكس هنا ريبليك يفيولي تكس هنا وصم القوانين هنا سما ده إلا في شات كيك. سيد الرئيس، أنينا شعب وانت كان تحكم الشعب، حكم بأحلية ما بقى. اليوم ديريكتور الندوان ده انا عرفوه اخوك رفيقك قمتوا سوا. يوم الاول هو جا انينا قلنا شنو؟ هو جا ناس اللي زمان في عينس شعلم جا يخدموا حجينا الما حجينا فوق ما في، لكن مثل البريزيدان خسارة ثلاثة تجار في البلوكاش الغير كذا في السنة واحدة 3 مرات، الطالة زيادة من 2000 الطالة قاعدين. ترانزيتر كم ميزان ترانزيت حقه هو بس يا يجي يفوت فوق كونفلي تنتري. مثل البريزيدان نعرفو تري بيان الوضع شيف دو بيرو شنو دول مينيستري نومي مينيستري كنا جاي يخاف مينيستري بروغاتيفا كما يدورا كان حجينا مينيستري يقول لنا سيفيا في فيسبوك سين بريان كلها بكومبيتانسو. أنا شفنا مينيستري كده جينا في التيران انت دالك او شيف سيرفيس ما تقدر تحكم ما تقدر تيمبوزي كان خدمه. Monsieur le ministre, on était ma grand frère, tu nous as déçus. Tu nous as déçus parce que tu n'arrives pas à t'imposer. خدمتك انت ما تقدر تخدم. حلوة مثل المنسى. اليوم كم وقت تجار جايب اليوم كمان كله بيجي خالي في سوق وشغلنا قاعد يزيد داو كمان قاعد بلوكي تشوفونا مياجي ما في باسكي ما تقدروا تهاجر ترانزيتر الغابة ما تشاجينوا يا ما تفضل انا هجو. سي لا بريمير فوا في هيستوار اول مرة في التاريخ انا تشاد دوانية دي كارير كلها قاعدين بيت ترى ما يقدروا ينتم خدمه ما لا دوانية دي كارير على ايتا فورمي الفورمي بكان اخر يشومي والناس كمان يجوا ينومي دوان يسووا على كيفه. كان حجينا يقولوا الناس ما يدورون أنا نوصل كونتر بيرسون رزق أنا بني آدم الله ما يسيمانه قالنا الحج كده لحد أنينا ذات أنا مش عندنا ما ديجي ولا ما دوان عندنا مشاكل ما عندنا ما مشاكل لكن شغل الجدع أنينا ما حكامة أنينا ما مينيستر أنينا ما بريزيدان ما الشعب اللي قاعد تحكمه ده إيش في بس ألف كم أطالع كان بيجوا آخر وقت كملوا ما دوانين ده عشان أطالع كده ذات قلبه ميت ما قاعد يسوي شيء. كم ألف بني آدم يخدموا تدارهم تقول باك صوتين بوزي أيوة يجي في إنجليزي لوا هكا بعيدة كان هنا أشخاص وايدين ده نشوفها سبيدا ما يفهموا دين تجار والله في الدنيا كلها هنا تجار يكا في الدنيا كلها عنين التجار حقين الفراريق ما يكفوا ينبو شنو قاعدين معاكم اللي يخدموا في السوق قاعدين يكفوا نورماليما يجيبوا دوالنا نورماليما اونلي مالتريت. كوما انت ميزون ترانزيت هناكو تجيبوا تبروفيليجي وتدكونا زراعه كونفليكت انتري وجو ده بيجي مينيستر كومبليت ايسو ديجي دول كلها قايسو ما نقول نادي واي
mais hasa algaya gafi ana douane blocage watir kan jaga ta shara gafi 20000. Monsieur le président corridor jamena douala na za kufu 5 millions. Secrétaire particulier c'est ton frère gars il consul fi douala, il connaît tous les problèmes, il n'a rien résolu. Problème comme mata harfu de rugulu mata, mais vous connaissez les problèmes. Kotobo Tudjar, moi je déposais votre présence, on sait très bien, président Nas Kolga est bloqué entre Tarfou, Gaïdin Mango. Quand Hadjena Tougoula Nina Mani Tourou. Gaïdin, Kadira le président, Mina Hayata la Marchand, Big Guilera, Waba, Walla nous déposer projet, Walla nous déposer pétition, Walla nous déposer fiche, Cheikh Manou nous Kadina le président. Mala. Yom Dokolo Verena, Fokou. Hey, si vous ne pouvez pas là, Matou Zougoulé le pays de Fekao. Matou Zougoulé le pays. Gouverneur de Maïstiban, Mali. Mais si dernièrement, gars, je vous dis, monsieur le président, code de propriété, on a cassé Ouaget, même pas 20% de la population, Al-Awwal Gaï Dorouga, pour la décevoir. Tout ce que vous avez fait confiance à Hassa Kalas Gaï Yazaro. Mala, monsieur le président. Monsieur le président, Chabana Chadama, il doit le il doit le nar. On a arfunar. C'est un problème politique. Nada indom intérêt fi SNE de kulla tarfu niye katso narfu man don na jufoga hajjala katir iyina parce que je de kulla maruf cha bana cha doro almi cha makala ma inda almi inda deuxième réserve do 12 du monde ayi territoire cha de inda almi maka yero cha bana cha doro akil inda la terre arabe 30 millions nada doro ya khadim ma Tudjarnal, ma yobdori soit entreprise, parce que n'a arfu quand crée entreprise de gars et Domuru. À Lyon, maison de transit, Benicharpa 1, Benicharpa 2, balade de chocolat l'achar. To nas al. Vous voulez gouverner, douanier de carrière de Galtoum Fibé. Ma Tudoru. Tudoru Tahakumu, Tudjar Tudukun. Hey Tudjar, so gari. Aliyo mana kan sakat magana haji da parce que na arfo ayyo ka karajana tujar wayi lobu di yomshu gale khadu ma DG c'est un employé pour vous untu afnia untu nas pays akhar khali DG ministre kama jama yu vodu président idolu untu tujar gurus ko kanuma ngai se ke bloquer ke mala jum marchandise khalu ma shab souk de souduke khali yomen su khalla su tu shufu shab de yisom ke mais on tout quand tu campagne groupe kula tu subri parti politique al maga yiluku hasa parti ana kwa ko alina groupe kula kamal tu fogada kanjo ministre ga saudi kubishu woruna hasa kula ministre na commerce c'est min parti ana ko saudi kubishu on tout au lieu de fokura galda ahali galda hilina sawa to du tontum le to comme politicien maga yiluku hayat kula kan campagne groupe kula subu fi MPS maga hindu ko beshi asa ko ga bloqué la MPS ga hindu ko wala RDP ga hindu ko wala parti akhar ga hindu ko wa gursu kula tontum mala hey fakuru tujar untu induko huwa albada ga istabal gurus ku sududu kan ko agodu mish bloqué untu fi douane bloqué suk mat ko fushi khabar to som aliyum wallahi shab da ju kan sarada yomuru ويقدر لهم هاكم أكون ما يدوري غوفرنر ده أنتو غرسكو أقربو ما نقول لكم أم يسوي شغل واي من أنتو قايم غرسكو كرفتو ما تسوي يوم ده تشوفونا زي عدل ولا ما يعدل كان هجنا قال ده أخونا قال ده قريبنا قال ده كي ناس آخر ما ناس ما تشادي ما يلو حقوق في بلد والله أنا أقوم للإمبرسيون وشغل القاعدة قام يشوفوا ده معناته كدر تجي موادا am benana na kul guru dana bala dana domuru ko tu fi trap wana aru hasa da shawal gaya ka khuttu fi agun ko ayi wa khali yahma wa gursu ya kurba عشان قاعد يشوفوا شغل hasa ga yagga fi agun kullu ja معناته 18 mois da rana kharbu balad da wa nufutu hey na azartu wallahi نادم ده الله شغل كتبلك ما تقدر بروفيتون فوق كده الحس الشيء ده الدنيا ده بلا قالي بنانا زمات تطلفوا عوار الأول غير داو ما تقيموا مشكلة
anina woki dal gaïna ma woki dal toko tukuze monsieur le président اليوم ناس اكل شراب ما عندهم الطالع في جريده كمان مره يالو ما ياكلوا الناس الحاسه مما تقعدنا بس كنا نعرفوا يجيبونا مسيسي شيف دو بيرو يقول له اكل وده ما علم من زمان ودون بلوكاج الدادا تجار ما تمشي غريفا مانكي انا نوريكو عديل تدورو بلوكي تو ترانزاكسيون انا من بنك روسكو امرو الا ده ما عند امان غروسكو امرو ما تيدي بنك دول باسكو نعرفوا تجار انتو تجو تيدي amshu sugana ko matufuku khalu yomen to somo shabi gum wala may gum matogodo ay même ta azubu na fisku ministre finance malama parce que il doit reposter anka ma ido nda sa fi shunda nazal hanara enseignement ketibu chef anam malama fish ma fi président de nafsa ani na arfu liya haga mama adil kama kana kam ko gala haji shokora hayy ndo ne veut pas résoudre mala دينادو هجرة للشعب تي ne peut pas gouverner un peuple وانت le peuple تهجر تزور تخلي وشغل ça fait très mal وانتو تجار ذاتا غروس كتم تنتو بوليتيسيان اهلكو بوليتيسيان حتى مينيستر كوميرس اناكو مينيستر ساورو شنو فكر كان عند صغيره كلها ما جاي يدي انت ما تقول تكا وشكرا وان شاء الله ان شاء الله كان انتو فهمتوا ده والله اي نادم ما يعزينا والله كريم الله يحننا الله يحفظ بلدنا ويحفظنا جميعا وشكرا